Экии, хүндүлүг тыва чонум. База экии, здравствуйте, дорогие наши гости, которые приехали из Москвы. Приветствуем вас. Спасибо, что вы приехали из далёкой Москвы. Казахстандан, Москва деген улустар, и Москвы, и Казахстан, и других зарубежных гостей. Здравствуйте. Я буду говорить только на своём родном языке. Извините, пожалуйста, там, наверное, переводчики сидят. Есть, хорошо. Эргим чонум. Мен база бөгүн мындыг онзагай, шынап-ла дыка болуп көрбээн удурам аскыр хемчегде «Хоолаазын күш» деп Тываның, Россияның дээди хамы Кара-оол Түлүшович Должин-оолдуң 75 харлаанынга тураскааткан, юбилейинге тураскааткан «Хоолаазын күш» деп шак мындыг ужуражылга, чону-биле ужуражылга кежээзинге ол улуг хамывыстың канчаар өзүп келгенин, канчаар чурттап чораанын, дорчун намдарын силерге таныштырып көрейн. Должин-оол Кара-оол Түлүшевич 1948 чылдың май 21-де Улуг-Хем кожууннуң Кара-Булуң деп суурнуң чанында турар Теректи-Хемге база хөй ажы-төлдүг өг-бүлеге төрүттүнген. Ынчаарга Кара-оол Түлүшевичиниң ада-иези база дыка солун улус. Мону чугаалап тургаш, ону чугаалавайн баар аргам чок. Кара-оол Түлүшевич Должин-оолдуң авазы болза Ондар Орланбай деп кижи болза, Ондар, уйгур Ондарларның, канчап уйгур Ондарлар бээр чедип келген деп кижи бодап кээрге, ооң авазының хамык төргүл-төрелдери кажан дем Адам-Адырда тура халыышкынга, 1882, 83 чылдарда тура халыырга, ооң бичии ханы тудуш бичии ырак-даа болза төргүл-төрели болур. Кажан Адам-Адырларны бажын кезип, хөй улустарны, баштыңнарын чок кылып каапканда, ооң төргүл-төрели база мээң ачамның, ачамның ачазы суглар төргүл-төрели мал-маганын алгаш, чылгызын алгаш, көжүп чорупкаштың, каш хүн иштинде көжүп дүжүп чорааштың, Улуг-Хем кожуунга чедип кээрге, Сонамбайыр деп Түлүштен, Түлүш ноянның дугурушкаштың, аңаа белек-салак деп хөйнү бергеш, биске черден, чурттан берип көрүңер деп дилээрге, ол хамык уйгур Ондарларга болгаш биче ховалыглар, катай төрээн төрел улустар дийин. Биче ховалыглар-биле ол уйгур Ондарлар ол Адам-Адырдан тура халышкан сөөлүнде базып былай бээрге, аңаа чедип кээрге, ам ол Сонамбайыр база Хайыраканның ол чартыында Эжим деп черни, Демир-Сугга, бо өске черлерни, ооң эбетинде Алдыы-Шынаага база черлерни берген-дир. Ынчаш аңаа уйгур Ондарлар болгаштың биче ховалыглар деп шак ындыг төрел бөлүк аңаа көвүдей берген, аңаа чурттап чораан чыдыр. Сөөлүнде аныяк чылдарында база ооң авазы дем адыг Түлүш уктуг Должин-оол деп кижиге өг-бүле тудуп, туткан сөөлүнде бо бистиң хамык, дээди хамывыс бичиизинде аңаа төрүттүнүп, ада-иезинден чырык черге бодарап келген. Должин-оол Кара-оол Түлүшевичиниң хөй дуңмалары, хөй акылары, угбалары база бар. Олар Ийи Талгада чурттап чордулар, чораан ада өг-бүлези, төрел-дөргүзү Эжим Хайыраканга, оон Ийи Талга Кара-Булуңга, Кызыл-Суг Баян-Холга дээш хөй аңаа чурттап, чажыдап чурттап чорааннар. Чажындан тура ооң авазының болгаш төрээн ол ачазының төргүл-төрели, эш-өөрү, шуптузу төрелдери хам чаяалгалыг. Ынчангаш бир ол болза кончуг бедик күштүг, улуг Хайыраканга сүзүгледип, аңаа дедип чораан шак мындыг улустар чүве. Ынчангаш мен черле ниити хамнарны, Тываның хамнарын дыка-ла шыырак, билиглиг, болгаш бөдүүн, чүве ыттавас-даа болза, кончуг күштүг, тыва чонунга ачы-дузаны чедирип чоруур, база тыва чуртун бүгү-ле ыдыктыг аржаан сугларны дагып, камгалап чоруур болгаштың бүдүн Тываны бистиң тыва хамнар кончуг алдаржыткан.